Nihin ni caan zong kan taksa zong damnak kan pe i kan nunnak ah amah biak thangṭhatnak hmun ah kan hruai i a biathiang zong hrawmṭi dingin caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Hi nihin ni ah Pathian biathiang nan sinah phuan ka duhmi tlangpi kai tarmi cu tahfung ṭha bik ti hi si. Minung cu i tahnak hi kan nei. Jesuh Khrih zong kha an rak tah ning kha um ve. Cucaah zei hi dah a ṭha bik si timi kha Pathian bia hin chim ka duhmi si. Secun hika hin hmasa bik ah Korin cakuat kha ka von rel lai i Korin kuat hnih ngan panga a hme 16 ah cucaah ahohmanh hi minung rel in kan tah ti hna lo. Voikhat cu Khrih kha minung rel in kan rak tah ve. Sihmanhsehlaw atu cu cu bantuk cun kan tah ti lo a ti. Cucaah ahohmanh hi a timi te kha a cunglei ah a ṭialmi kha um. A ngan panga hme 14 15 ah khan zeitindah a ṭial? Mi vialte caah mi pakhat a thi i cu a thihnak ah cun mi vialte kha kan thi a ti. Cucaah Khrih dawtnak nih kan nunnak kha a kan uk. Mizo holh ah khin cun Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni a ti le Khrih dawtnak nih cun a kan hnek chih, a kan hruai chih ti khi si. A hme hlei nga ah mi vialte ca mipa pakhat a thihnak chan cu a ti. Minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti loin an caah a thi i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga caah a si a ti. Cucaah cun ahohmanh hi minung rel in kan tah ti hna lo. Khrih kha minung rel in kan rak tah ve. Asinain atu cu si ti lo a ti. Kha hmasa bik ah Khrih hi minung rel in an tahnak Baibal caang von zoh ta hmanh a si. Matthai ngan pakua a hme pahra ah Khrih cu Matthai inn i zanriah an ei lio ah khan ngunkhuai khawltu tampi hna le misual mi hna nih khan amah le a zultu hna cu zanriah an dumpi hna. Mah cu Farasi mi nih khan an hmuh hna i, "Zeicahdah nan sayapa hi ngunkhuai khawl le misual hna he rawl an ei ṭi?" tiah an ti. Annih nih Messiah an rak cohlan ning kha cu miṭha mi, miding mi hna sinah khan a um la tiah an rak ruah. Asinain Jesuh cu ngunkhuai khol le misual hna he zanriah an ei tikah khan an khuaruahhar tuk i cucaah cun ziah nan sayapa hi misual le ngunkhuai khawl le miṭhalo hna he zanriah ei ti kha an rak tah ning si ve. Cun Matthai ngan 12 a hme 22 ah cun Jesuh sinah cun mipa pakhat khuachia nih a tuah ruangah a mit a caw i a holh kho lomi pa kha an ratpi. Jesuh nih cun a rak damter i cucaah a holh kho i khua zong a hmu kho. Mi zapi cu an khuaruahhar i, "Hi pa hi David fapa a si sual hnga maw?" tiah an ti. Sihmanhsehlaw cu bia cu Farasi mi nih cun an theih tikah zeitindah an ti ve? Hi pa nih khuachia ṭhawl khawhnak cu an bawipa Beelzebul nih a bawmh caah pei si ko cu, tiah an ti. Jesuh nih cun nan timi a si lo, khuachia ṭhawl khawhnak a ka petu hi Beelzebul si loin Pathian thlarau a si i cu nih cun a ti. Zeidah langhter? Pathian pennak cu nan sin a phan cang ti kha a langhter a ti. Johan thawngṭha ngan paruk a hme 41 ah Jesuh nih cun hitihin a ti, "Vancung i rung ṭummi changreu cu keimah hi ka si. Nunnak changreu taktak cu keimah hi ka si," tiah a ti hna. Cu tikah Judah mi cu an zai ṭhan i cucaah an i thawh ve i an ti, "Ziah hi pa hi Josef fapa kha a si lo hlah i a nu kan hngalh, a pa kan hngalh, zeitindah vancung in a rung tiah amah le mah cu ai ti hnga?" tiah an ti ṭhan. Jesuh Khrih hi minung sinak in an rak tah tikah hin a zeiti hmanh a tling kho lo. Paul zong nih hin Jesuh Khrih kha Messiah a rak zum ve lo le a kong kan theih hmasanak cu lamkaltu chungah Stephen kha lung i an cheh lio ah khan a hna tla ve i lungcheptu hna puan a rak kilvengtu kha si ti kan hmuh. Lamkaltu ngan pakua ahcun zultu hna a hremtu zong kha si i Damaskas ah hrem dingah khan ai thawh ve ti zong kha kan hmuhmi a si. Asiahcun kannih hi teh zei tahnak fung dah kan hman lai timi kha a herhmi si. Tahnak fung ah hin a ṭha bikmi hi Galati cakuat a ngan panga a hme 22 in 24 tiang kha kai thimmi si. Kan hnu zarh ah khan Samawng nih kaupi na chim i kan theih. A chim ding kha a von tar tikah hin ah zeitindah a si hnga? Kei zong mah hi chim ka duhmi si ṭung kai let ma hauh la ka ti. Asinain a chimmi hi ngai ta ko ning ka ti i a chimmi kha a kaupi le kei nih nihin i ka van chim duhmi cu a bi deuhmi si lai i cinken fawi deuh ding khi a si lai tiah ka zumh. Le hika hin kai thimmi cu zeidah a si tiah cun Galati cakuat a ngan panga a hme 22 ah Thlarau nih a chuahtermi cu ti. Thiang Thlarau nih kan nunnak i a von chuahtermi a tlai kha Mirang nih cun zeitin thlan ti the fruit of the spirit Thiang Thlarau tlai ti si. Le hika hin tahchunhnak ah an kan cawnpiakmi cu oreng, lingmaw mu, theithu khi pum khat a si ko nain kan von kheh tikah khin a zur tete um. Kha a zur tete kha hika Thiang Thlarau nih a chuahtermi tlai ah khan an kan tahchunh piak i mah hihi pakua si. Dawtnak, lawmhnak, daihnak. Cun lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak ti si. Le hiti ruah cun pakua kha a baihat kha har ngai. Asinain ṭhen thum ah kan von ṭhen lai. Ṭhen khat dawtnak, lawmhnak, daihnak kan timi kha Pathian sinin kan hmuhmi a kan pekmi a si. Cucaah cun dotkhatnak ah cun Pathian sin i kan hmuhmi hi dawtnak, lawmhnak, daihnak kha ka hin kan van i ruahṭi lai. Rom cakuat a ngan panga, a hme panga. A kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. Hallelujah! Pathian nih a kan dawtnak kha dakaw Thiang Thlarau thawngin a toih bak in a kan toih cu. Hlan lio ah kan pale hna chan ti ko ning. Kan pale hna, kan pule hna Khrihfa an rak can ah hin lungthlen ti rak si. Lawki phung khan Khrihfa phung ah an vun i thlen tikah zu le sa khan atu cu biakinn an panh. Lupawng ai ponhmi kha an sam an riam hna, tipil an inter hna, an thilpuan kha an thlen hna. Mah khakha lungthlen ti rak si. Hong um i kannih kan van cu zat pah han cun hrin ṭhan ti kha hong chuak. Hrin ṭhan ti si tikah khan ziah hrin ṭhan cu zei thla hau? Kan lung kan i thleng le pei Pathian kan biak cu lawki phung in Khrihfa phung ah kan um ti si le i tahnak kha a rak tampi ve. Sinain hrin ṭhan nih cun a van kan chia i piangthar bu ti hna kha hong chuak. Keimah zong hi hrin ṭhan bu ah ka ṭuan ve si mu. 78 hin Halkha cazi ka ṭuan i cu ahcun kan sanbawt ah hin hrin ṭhan Khrihfa bu ti si ko. Eh, an van kan tah ve na sin hika pawl hi a hrin ṭhanmi lawng pumhnak ma si hnga an rak ti si hlah e. Hrin ṭhannak hi kan cohlan caah khan Kawl holh cun kan ṭhohkhan caah khan kannih cu hrin ṭhan hi a herh kan ti caah hihi kan hmanmi si kan ti. 81 hin Jesuh Khrihfabu tiah khan an van thlen. Le cuka zawn ah van chim ka duhmi cu kha lio zongah khan a phunphun khan i tahnak rak um ve. Ziah kan hrin ṭhan nan ti, nan ṭhat hlei ṭung lo ti kha rak i tah. Ziaza rak kan tah rak si ve cu. Hrinṭhanmi pawl nih thla an von cam i a nungmi ka pa vun ti le bang kha cu a celh le an celh lo a nungmi nan hei ti thul. Ka pa nan hei ti kan pa cio pei si cu. Ziah kan pa nan ti ko lo. Pakhat le bang nih cun ai thawl. A si ah nan chungkhar ah na pa khi kan pa tin maw na auh? Si hlah, ka pa ka ti ko. Aw, Pathian cu mi vialte kan pa sinain hei Jesuh Khrih kha khamhtu le Bawipa kan zumh si ahcun a kan dawtnak kha a lianngan tuk le Pathian kha ka pa kan ti cu. Rom cakuat chung zongah Pathian thlarau le kan thlarau cai fon i Rom ngan pariat a hme hlei nga hlei ruk ah Pathian kha Abba ka pa tiah kan kawh khawh. Kha cucaah cun Pathian hi ngamh tein Abba ka pa ti kan kawh khawhmi zong hi Thiang Thlarau thawng a si. Cucaah cun hika hin a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lungthin chungah hin Pathian nih a dawtnak cu a toih in a kan toih. Pakhatnak ah dawtnak kha si. Le atu chan ah hin cun hrin ṭhan timi le hrin thar timi zong a tlawm ngaingai cang. Zeithil si Pathian dawtnak a thei. Pathian dawtnak a thei lo. Pathian dawtnak a theih nakhnga kha dot thumnak si cang. A ṭha tuk. Pathian dawtnak cu zei cu dah a si? Johan kuat khat a ngan pali hme pakua. Pathian nih a dawtnak a langhter ning cu hitihin a si. A fapa ngeihchun kha vawlei ah a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Hallelujah! Amah thawngin nunnak kan ngei lai. Eden dum ah cun Eve le Adam ruangah Pathian nun kha a cat cang. Mah cucu Calvary tlang ah Jesuh Khrih nih a nunnak kha a kan pek i nihin ni ah Bawipa zanriah kan hmanmi zong hi a taksa kha Pathian he kan i pehtlaih ṭhan khawhnak hnga dingah a khehkhua i a thisen a luangmi khan kan sual vialte kha kan ṭawlpiak. Hebrew ngan pahra kan zoh si ahcun cawtum thi le meheh thi nih hin sualnak hi a hloh khawh taktak lo caah Jesuh Khrih nih vawlei a rat lai ah khan Pa Pathian cu thawh i Pathian raithawinak le pekchanhmi biakṭheng chungah raithawimi hi na duhmi si lo. Cucaah cun keimah caah hin taksa pum hin a ka timhpiak cang i cucaah maw Pathian nangmah duhnak tuah awkah vawlei ah hin ka ra tiah a ti. Jesuh Khrih nih voikhat ah za lakin amah a pum ai pekchanhnak thawng khan kannih cu kan sualnak in a kan thenh cang. A hme pahra ah amah nih a kan dawt i kan sual ngaihthiamnak caah a fapa kan sinah a run thlah hi a si. Kan sualnak ngaihthiam a si hi aw i lawmh tuk ding dawh kan si cu. Mark thawngṭha bia ngan pahnih ah khan a zengmi pa kha a kal kho ti lomi a cawlcang kho ti lomi kha Capernaum khua Jesuh Khrih phung a chimnak ah khan mi an tam tuk i zawnbu khan kalpi khawh si ti lo. A hawile pali nih puan killi khan an tlaih i zeitindah hi pa hi kan hawipa hi dam khawh lai, Jesuh nih hin rak damter seh an ti le inncung kha dawh an cihmi kha dawh an bauh ko cu. An va bau i Jesuh hmai te khan an von thlak tikah Jesuh nih an zumhnak kha a hmuh i ka fapa na sualnak ngaihthiam si cang ti. Hallelujah. Sualnak ngaihthiam tluk i a nuammi hi um lo ah. E a pawng ummi nih cun hi pa hi zei thlai rel Pathian ah mah rel na sualnak ngaihthiam na si cang a ti. An tah ve ṭhiamṭhiam. Kan sualnak nih hin dawh minung he kan ṭemṭawm tuk aw. Sual i phuhrunnak nih hin dawh mi hmai ah biachim ngam lo le mit au ngam lo hna kan tuah cu aw. Kan sualnak ngaihthiam a simi cu nuam tuk si teh. A tanglei hin zeitin thla kan von hmuh. Salm 32 a hme pakhat ah a sualnak ngaihthiam a si i a ti. A palhnak hmaimilh a simi cu a vai lawm dah a ti. A lung an ai lawm ti. Bawipa nih sual a phawt lomi le a lung chungah hlennak a ngei lomi cu a lung ai lawm kha. Sazakian te nih hlan phuah i an sakmi dawtnak timi ah khan ka uar taktak. Misual nang le kei aiawh in vailam ah thihnak a tuar. Kan sualnak leiba cham dih Nang le kei miluat kan si. Hallelujah. Kan sualnak leiba Jesuh nih a kan champiak dih cang. Kolosa ngan pahnih hme hleili ah kan leiba ṭialnak ca cu a chung i a ummi upadi vialte hna he khan kanmah dawntu si ti lo dingin a kan hlonhpiak a ti. Hallelujah. Bawipa nih hi tluk in kan sualnak vialte a hlonh hi zeitluk in dah kan ca han a ṭhat i lawmh awk si mu. Kanmah tuahsernak ai tel lo, dawtu pa dawtnak a si. Aw, a sunglawi e, a va sunglawi hringhran dah. Bawipa dawtnak khuaruahhar an ti. Khi hla ka ngaih ah khan aw, kai lunghmuih tuk cu. Vawlei uktu le bawi hna nih cun misual an kawl tikah an tuk an velh an tlaih i thong ah an thlak. Sihmanhsehlaw Jesuh nih misual a kawl i a hmuh tikah ahhin cun a sualnak a ngaihthiam, zungzal nunnak a pek. Hallelujah! Zungzal nunnak a ngeimi kan si cu. Cucun mi zei hi dah ai lawm? Pathian dawtnak a theimi cu i lawmh lo awk ṭha lo. Kha hika hin Salm 51 kha ka van rel ta lai. Salm 51 a hme pariat in lunglawmhnak le thanuamnak thanuamnak aw thawng cu ka theihter law lunglawmhnak le thanuamnak aw cu ka theihter law na ka khiah i na ka hrilh cang nain ka lung ai lawm ṭhan lai. Hallelujah. Eden ah Eden dum ah Adam ruangah khiah cangmi hrilh cangmi kha Calvary ah cun Jesuh Khrih nih a nunnak kan pek tikah cun lawmh lo awk he ṭha lo. Lunglawmhnak le thanuamnak aw thawng cu ka theihter. A tanglei ah ka sualnak cu na mit chinh kanh ko hna law ka ṭhatlonak vialte cu ka hnawhpiak dih ko hna. Maw Pathian, ka chungah hin lungthin thar ka serpiak law a thar le zumh awk tlak a simi ruahnak ka chungah hin chia ko. Jesuh Khrih nih nun a kan pekmi kan van i cohlan tikah cun nunning thar kan si cang. Cucaah cun Paul nih a chimmi kha mi zeihmanh hi Khrih he na peh tikah cun mi thar a si. An nunning hlun kha lo cang, nunning thar ai thok cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si ti cu. Pathian nih dawk cross ah na kan ser ko cu. Cucaah cun vailamtahnak ah Jesuh Khrih nih ka sual vialte he a ka ṭawlpiak cang, a ka thianter cang ti i theih ahhin cun i lawmh lo awk hi ṭha lo. Cucaah Pathian a kan pekmi dawtnak a van changtu khan lawmhnak a si. Hika hin Salm 51 a hme hlei khat ah zeithla kan hmuh? Ka van peh rih lai. Na umnak hmun khan ka ṭhawl hlah, na Thiang Thlarau kha ka lak kanh hlah, a ti. Na Thiang Thlarau kha ka lak kanh hlah. Thiang Thlarau kan sawm lengmang mi a um lo si lo. Kan nun ah hin cawlcang peng seh ti kha si. Ka lak kanh hlah, a ti. Na khapnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law a ti. Khamh lawmhnak hna hi tlau ṭhan khawh dawh si aw. Kan khamhnak cu tlau lai lo nain lawmhnak hi tlau ṭhan khawh a si. Cucaah cun David nih hin a ti cu hi hika hin sapa pakhat zong nih a chim lio te kha ka thinlung um. Na khamh lawmhnak hi ka pe ṭhan law ti cu. Hla kan sak. Lawmhnak a lo caah ka ṭap, nangmah kha ruat loin. Hika hin phung, phungthluk bia 17 23 ahcun lungthin lawmh hi si ṭha a si ti. Lunglawmhnak nih ngan a damter cu. Kan fale hna an i lawmh khawh lo hin biatak te nu le pa nan lungre thei lo maw? Ai lawm kho ti lomi nu le pa chawnh zong i a let huaha ti lomi cu Sibawi te sinah kalpi hna hlah u, pastor te sinah kalpi hna u, biatak tein thlacam hna seh. Kan nunnak ah kan ṭemṭawntu hi Korin kuat nih a ngan pali hme pali hi vawlei khuazing ṭhalo pa nih hin dawh an lungthin hi mui lakah hin a chiah peng hna ti cu. Khakha spiritual warfare an timi cu thlarau ral doh hi dawh hau aw. Nihin ni ah hin zumtu lak zong ah hin khuachia um lo hei ti bantuk, Satan um lo ti bantuk, hell hna um lo ti hi amah Satan lila nih dawh an hna ngam sawsawh seh tiah hlennak si ko cu a um te. Bible ah hin Jesuh zong a tukforh ngamtu kha khuachia pei si cu experience tam tuk te Jesuh hmanh a ngamh tuk cu asinain a tei lo. Cucaah cun lawmhnak zong a nei ti lomi hi lawmhnak zong hi kan hal hau. Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law ti cu. Kha cucaah cun hika ah hin Filipi cakuat a ngan pali hme pali ah Rejoice in the Lord. And again I say rejoice a ti. Nehemiah chungah the joy of the Lord is my strength. Bawipa kan i lawmhnak hi kan ṭhawnnak a si ti. Philippian an pali hme pali ah Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai. I lawmh khawh lo hi cu ṭihnung tuk. A zungzal in thlacam u, a zungzal in lawm u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm tein um u ti kha Pathian nih Jesuh Khrih cungah kha te khan nung hna seh ti pei an duh hna cu kan ti cu. Lawmhnak a lo caah ka ṭap. Lawmhnak a um ti lo cun ṭah chuak ko lai. Kan innchungkhar ah hin buai ko lai. Hla kan sak 358. Kan hnu zarh kan sakmi kha 360 si. Lungthin a dingmi vialte hna Jesuh sinah lunglawm tuah u ti. Lawmhnak thlam ka lung chungah um Jesuh ceunak caah hi ceunak ni nakin a ceu deuh ka lung chungah um ti. Hallelujah. A caang linak le bang kha cu kei ka uar tuk. Thangṭhatnak, ruahchannak, lawmhnak, dawtnak ka lung a um i ti cu. Pathian dawtnak taktak kan theih i kan i neih ahcun Pathian thangṭhat cu a nuam tuk te. Thlauh zongah thlauh khawh a si lo. Kan thangṭhat ko lai. Nihin i hla nan sakmi zong kha cucu pei si ko cu. Bawipa kan i lawmh ahcun thangṭhatnak nun a chuak. Efesa ngan panga a hme 18 19 pakul ah khan zeithla kan hmuh. Zu kha ri hlah u nanmah rawktu lawng si ko. Cunak cun Thiang Thlarau tu khan khat deuh u ti. Thiang Thlarau khah nun zeithla si. Salm hla hna sa u, thangṭhatnak hla hna kha sa u. Kolosa ngan pathum hme 16 ah cun ai lomi cu Pathian thangṭhatnak zong ah khan thlarau hla hna kha Mirang Bible ca cun spiritual songs a ti cu thlarau hla hna kha sa u ti cu. Thong kan zakua 80 kum khat Bible siang kan kai lio ah hin Canada evangelist para kan siang na kan sa chi pa nih khan kha Bible nan duhmi nan lungtapmi hal u ti a sa ka lungtapmi te um ka ti zeithil si Bible ah hin Salm hla ti thangṭhatnak hla hymn a ti spiritual songs a ti hi spiritual song hi zeithil si ka ti Canada pa nih cun holh thei lo cu sak ko cu teh khuang tum zong um lo guitar tum zong um lo holh thei lo sa cu sak ko cucu si ko thlarau hla cu ti na lung piang maw piang tuk e ka ti kei cu ka piang tuk thlarau hla hna cu kan sak tawn ko cu Laitlang ah Cucaah cun thlarau i kan khah deuh a si ahcun kan i lawm deuhdeuh i Pathian thangṭhatnak kha kan huam deuh. Zuri le thlarau khah hi Bible ah hin Pentecost ni zongah khan thlarau baptisma nak an hmuh ah khan Peter le hawi kha Pathian an thangṭhat cu aw phung an chim cu aw a lengmi nih cun ah hina pawl hi zu an ri ti cu. Zu kan rak rit kha a nuam ngai cu i ṭahter le bang cu ngam huam si ti lo. Kei ka ning zak lo kum kua zu ka ding ka ti ko ka rak ding tak si te. A rit khi dawh kai nuam cu a zu nih khan a ka thawt lo. Ri nawn te um ter i a rak nuam tuk. Thlarau khah ahcun aw Pathian thangṭhat hi huam si cu. Ai lo ngai nain ai dang. Thiang Thlarau kan nun i kha ahcun Bawipa thangṭhat kan huam lai, Pathian thawngṭha bia chim hi kan duh lai. Thlacam kan huam lai, hlasak kan huam lai. Cucaah cun Mary nih zeitin thla ti? Luk a ngan pakhat he 46 ah Mary nih ai thawh i ti than tuah ka lungthin Bawipa lianhngannak cu Hallelujah Bawipa lianhngannak hi thanh chim phuan dawh kan duh cu. Phungchim hna i kan ningzah ahcun Jesuh bia kha thei sih ca. Vawlei ah ka zahpimi cu van ah ka zahpi ve hna lai. Vawlei ah ka ṭanhmi cu van ah ka ṭanh la ti te chim thiam ka uar ding si lo. Jesuh na kan dawt tuk i a thisen in kan sual vialte he kan ṭawl cucu chim ding si ko. Korin kuat hnih a ngan panga a hme 18 hleikua zoh hmanh si. Pathian nih Khrih thawngin kannih a ral a rak simi kha a hawi ah kan thlen cang. Cucaah midang zong a hawi i ser ve rian kha a kan pek. Pathian nih an sualnak kha anmah sual phawtnak dingah hin cazin chungah hin ai khumh ti lo i an sualnak kha a ngaihthiam hna ti chim kha a kan fial. Jesuh nih kan sual vialte a kan ngaihthiam hi dakaw a sunglawi cemmi si cu. Minung nih vawlei hi a dihlak in co hmanh selaw a nunnak a sungh ṭung ahcun zeidah a cah hin san a tlai lai? Tlai hlah! Cucaah cun Pathian fa kan sinak he sunglawi tuk i hika hin Mary nih Thanh tuah ka lungthin, Bawipa lianngannak cu i lawm tuah ka nunnak, Bawipa na khamhtu cungah a ti. Jesuh Khrih cungah an dawh kan i lawmh tuk ding si cu. Cucaah cun lawmhnak thlam ka lung chungah um. Jesuh ceunak caah thangṭhatnak, ruahchannak, kan ruahchannak cu vawlei si lo ee, van ah a si. Hallelujah, van siangpahrang fa kan sin ti a si tak cu. Nihin ni hin tisa nung hmanh si law kan chunglei cu Pathian thlarau he kan a nung ṭimi kan si caah hin Pathian member vancung rammi dawh kan si cu. Satan fa nun hin kan nun ding si lo, Pathian fa kan si cu. Hla 68 sa hre hlan ti a si ko seh ka ti ka uar tuk. Ngai hmanh u, Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai si. Pathian fa dakaw misual hmanh hi a kan canter cu ee. Hallelujah. Ka vai lawmh ning cu kei cu. Ka piantharnak hla si reng ka ti. Ngai hmanh u, khuaruahharnak ngai si. Misual mi hi Pathian fa i kan can khawh hi. I lawm tuah ka nunnak Bawipa na khamhtu cungah. Thangṭhatnak, ruahchannak, lawmhnak, dawtnak ka lung a um i atu le hmailei thluachuah ca lunglawmhnak kha ka ngei. Psalms 23 he pakhat. Bawipa cu tuukhal bantukin a ka vengtu a si. Ka herhmi vialte ka pek dih. Hallelujah! Kan herhmi vialte a kan pek ah zeithla i lawmh lo awk cu ṭha lo cu teh. Kan duhmi paoh neih belte hei lungre thei ko cu. Kan, kan naunu na kan chimh. Mirang hna pakhat hi te an inn ah hin an thilri a tam tuk i ihnak zong um ti lo le motor an it ti. Motor zong ah cun it kho ti lo ti. Cucaah cun kan duhmi paoh kha neih kha a rak si lo. Kan herhmi kha nei si. Ka herhmi vialte ka pek dih. Ramhring lakah ka bawhter, dinhmun te pawng ah ka hruai. A rak ka kamh bantukin ka thlarau kha thazaang thar ka pek i a hmaanmi lam ah a ka hruai ti cu. Cucaah cun a thuk bikmi thihnak thlanmui chungah in kal hmanh ning law Bawipa zeihmanh ka ṭih lo ti. Zeicahtiah nangmah nih pei na ka umpi. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah umpi pei si cu. Pathian kan sin um ah zeidah kan ṭih ti lai? Rom pariat a hme 31 ah Pathian cu kan lei i ṭan siseh aho nih dah an kan doh khawh lai? Amah Pathian nih cun pei nan sual lo tiah ti cu. Pathian nih thiam a comi cu aho tal nih sual an phaw kho hna lai maw? Phaw kho hlah. Amah Pathian hrimhrim nih cun pei nan sual lo a kan ti cu. Cucaah cun na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih hin ka hna in ka ngamter. Ka ral hna hmai zong ah hin rawl na ka dangh ti cu. Ka lu ah hin chiti thiang thlarau khan na ka tawih i ka hrai cu liam in liam ko. Nihin ni ah hin Bawipa hi a fale kan ca in zeitluk in dah ṭhat. Nan zi khe te ṭan nan von ah khin zeitluk in thla ei din na tam. Ramhring lakah kan bawhter cu. Na ṭhatnak le na dawtnak nih ka nun chung vialte he ka umpi lai i na inn cu zungzal in ka inn sa lai. Hallelujah! Van kai hi dawh i ngaih tuk ding kan si cu. Kha, cucaah cun hika hin Pathian a kan pekmi lawmhnak hi zeitluk in dah a sunlawi. Cun daihnak a ti. Daihnak a kan pek. Peace. Jesuh Khrih nih hitin a ti, daihnak kan chiahtak hna. Keimah daihnak hi kan pek hna, vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo, a ti. Jesuh Khrih nih daihnak, zungzal nunnak kan peknak khan daihnak cu ai tel chih cu. Ka thih tikah hin hell ah ka tla sual la maw ti lungre theih ding si lo. Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa kan zumh kan i cohlan tikah cun zungzal nunnak ngeimi kan si. Pathian a Fapa hi vawlei sual biaceihtu in rak thlah ṭung lo, khamhtu dingah pe rak thlah cu. Sihmanhsehlaw a zum lomi cu atu hin sual phawt an si ko cang a ti. Vawlei nun lio in hei khamhfian he rak biapi cu Jesuh khamhciami ka si ti lunglawm te nun hi zeitluk in dah a nuamh. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh khawh nakhnga hihi kan chimh hna: Vawlei nih harnak cu an pek ko hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei hi ka tei cang. Jesuh Khrih tei ciami dawh kan nun cu, kan cawl kan cangh cu, khua kan sak cu, zeitluk in thlanuamh. Khakha kanmah nun ah Pathian nih a kan pekmi a si. Kan hawi dang sin i hman ding a dot hnihnak cu lungsaunak, cun zaangfahnak le ṭhatnak. Zumtu kan si hnuah midang sinah lungsaunak kan ngeih hau. Jesuh nih thla kan campiakmi cu Luke a ngan 30 le sorry 23 he 34 ah ka pa ngaithiam hna an tuahmi hi zei si ti an hngal lo hi a kan ti. A that cuahmahmi hna kha dawh ngaihthiam a halpiak khawh hna cu ka pa ngaithiam hna an tuahmi zei si ti an hngal lo cu a ti. Rom 12 hme 17 ah mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in va lehrul hna hlah u. A hme 23 ṭhatlonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u. Mi cungah cun aw an theithiam ve rih lo seh mi nih zeitin kan ti zongah hin i chit kha ṭha bik ka ti ko hna seh an thei ve lo le si. Kan sining he hngal hna seh law an kan serhsak ngam hnga lo aw a ti hla an phuahmi kha ṭha tuk cu aw. Mi sining zong kan thei thlu ve hna lo kan sining zong thei thlu hlei lo le zeitin kan ti zongah ṭhatlonak in lehrul hlah u. Atu hla kan sak Bawipa thlacamnak mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan ti cu teh. Mi nih hin ngaihthiam ka hal selaw cu hnawh ka ngaihthiam lai ti si lo. Kan thlacamnak kha philh ding si lo. Mi nih kan cung an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin Bawipa kan sualnak kha ka ngaithiam ve tuah. A pathumnak ah pahnihnak ah zaangfahnak kindness Efesa ngan 4 hme 32 pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin kha ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Pathian nih a kan ngaihthiam ciami kan si caah midang ngaihthiam hi a har ding si lo. Kolosa ngan 3 hme 12 nannih cu Pathian nih an thimmi hna nan si. Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna cucaah cun a ti. Mi zawnruahnak, zaangfahnak, toidornak, nemnak le lungsaunak kha nan i aih awk a si. Angki kan i aih bantuk hin i aih awk kan si ti. Cun pathumnak cun ṭhatnak, mi cung i ṭhatnak, goodness, Galati ngan paruk hme pakua. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha chuak te ko lai. A um ve, a phan ve te ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. Efesa ngan 2 a hme 10. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingin a rak kan tinh bantuk khan Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Khakha mi cung i kan neih dingmi a si. A dot thumnak ah cun kanmah nunnak ah kan i ngeih dingmi zumh awk tlakmi sinak, cun toidornak le mah le mah i uk khawhnak kha zumhtlakmi sinak faithfulness a biapi tuk. Phungthluk bia ngan pathum Proverb 3 a hme 3 ah felnak le zumh awk tlak sinak kha i chuahtakter hlah a ti. Felnak le zumh awk tlakmi sinak kha i chuahtakter hlah. Na hngawng ah i ngerh hna law na lungtlap ah khan i ṭial hna. Cuticun Pathian le minung mithmuh ah mithmai ṭha le thangṭhatnak na hmuh lai. Zumh awk tlakmi sinak a biapi tuk. A pahnihnak ah toidornak, gentleness, toidor. Salm 51 a hme 17 ah ka raithawinak cu toidornak lungthin hi a si. Maw Pathian, toidornak lungthin le nawlngaimi lungthin hi na hlaw lai lo. Proverb 22 hme pali ahcun Bawipa kha ṭih mi toi ah i dor law rumnak le upatnak le nun saunak na hmuh lai. Mi cu ai phorhlawtnak nih khan tangah hin a ṭhumh tawn hna, sihmanhsehlaw toidornak lungthin a ngeimi cu upatnak kha a hmuh lai. A donghnak bik ah mah le mah i tei khawhnak self control a biapi tuk. Proverb 16 a hme 32 thinhun lei ah a khur a nuarmi cu thazaang thazaang a ṭhawngmi nakin a ṭha deuh. A lungthin ai uk khomi cu khuapi latu nakin a ṭha deuh. Vawlei cungah a ṭha cemmi an timi cu pen, pen ding lakah hin thinhun hi pen ding ah ṭha cem an ti. Chungkhar ah thinhun ding nu le va i si ding hna um sel cun ai um rih seh ne hnu i si te si ne hnu tu ah hin kan i si te la kan thinhung te la ti kha a ṭha cem ti seh. Kha. Cucaah cun hika hin a thin ai sum kho lomi tu kha cu bauhmi khua kulhnak vampang zong a ngei ti lomi bantuk a si. Pathian a kan pekmi thlarau nih hin miralchia na kan ser lo. Ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak tu kha na kan khahter. Cucaah Pathian a kan pekmi thlarau hi a fim tuk, a ṭhawngmi, dawtnak he khatmi, mah le mah i tei khawhnak zong a kan petu a si caah nihin ni ah hin mi hi tisa i tahmi si ti loin kanmah nunnak ah thlarau in ai tahmi, thlarau nun in karhlangmi kan si khawhnak hnga dingah Bawipa nih kan chimmi thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kai lawm. Cun chairman sinah caan kan von pek lai.